hatta Allah seytina. Bismillahi rrahmani rrahim. Allah miɗo mawnina e ɓurnaɗo miɗo juula mi salmina, haymo gomɗina no seedi nemaji ko sertina, si'atina ndaru kon fonye e maaro ka sawtina, dimɗe no ɓendina daabeji fimen no eltina, nemaji no liibina kono yettugol mo en timmina, ko waɗi hande ka aduna albala'uji no tippina, ƴettu jullum hittina, aru taletu mi yottina, ka sheytani sanna tolna ɗon Allahu on no seytina, dewe no yeeɓa yeebina, saayi julde no sottina, leyɗe fof hino borjina, seedi to tumbere masina, boneji e bonoji no jindina, tafamin si'atina, yogaji no winda eɓɓa mandina, saada satina, memo ko wallina, laamiɓe yurmede ɓe sintina, laamaɓe no jokkina, kuuɗe bonɗe ɓe jokkina, marɗo no mawnina, miskino ko seeɗa o yurmina, alyatima no kurkina, ndondi makko no yeebina, onon si on tina, hande sonnaɓe buyi hino sontina, faalaɓe ɓe mankina, kono mawniraɓe no sattina, ngal cattal miɗo mandina, addiyo bone saaki to satina, e ko hatta Allah seytina, juulirɗe no ɓeeɓina, ka amete dimbe hebbina, yimoɓe ka laawi no feeñina, biini beere no sappina, cukaloy 17 timmina, kono beere ɓe sukkina, si alasana saltike honko henken ɓay hino rentina, ɗenɗe ɓe saafina, ɓe inna poro eppa kan sana fina, taafuji no teddina, yenno ko hooɓe no tindina, ɓantal e diina no hayfina, ƴulɓe yiite no surtina, hatta Allah lettira en nawna e heege o sukkina, ebula e ko nandina, hande korona emen hino sintina, ndaare ko yi'orta yiitere aduna fof hino sooɗina, e nder cuuɗi no ufina, woɓɓe inna ɓe konfina, hawa salli no nantina, hande a nanta no feññina, taw hikka si makka e saayi mina, yi'ete no hebbina, jeyɗo holli o haajaka ko mantorten e suuyo tinna, en jara yi'u a jara hino deppina, ko jarna e ko jasina, lo'ere men qur'ana no seedina, doole men koko mabbina, awa jama tuuben ruttoɗen haraɗen hittina, si bakkatu ɓernde no kornina, tuubo ko liddu no hentina, albala'u no pottina, jomata geefu no weltina, korona e yiite no woɗɗina, aljanna e neema no weeɓina. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.